Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi dzil jalali wal ikram, sahibit tuli wal in'ami dzis sultani wasyaddati wal intiqam, sahibir rahmati wal ghufran, karramal insana bima lahu min aqli salimin min aqlin qawim, wa qalbin salim syarrafna bidinih, karramna bi syari'atih, faddalna bi nabiyyih. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ثبات ويقين ومعرفة وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه إلينا وإلى العالم بالهداية والرحمة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابع التابعين إلى يوم القيامة. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi fil juhri wal khafa'i fis sirri wad dharra fi kulli 'anin wa 'awan. Qala Allah ta'ala wa lam yazal qa'iman 'alima. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala melalui Al-Qur'an surah An-Nahl ayat 125 berfirman, Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla 'an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wallahu a'lam bimuradih. Serulah manusia kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah dan pelajaran yang baik, dan bantahlah mereka dengan cara yang baik pula. Sesungguhnya Tuhanmu dialah yang lebih mengetahui tentang siapa yang tersesat dari jalannya, dan dialah yang lebih mengetahui orang-orang yang mendapat petunjuk. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada umatnya agar berdakwah, mengajak umat manusia mengikuti jalan Allah, karena satu-satunya jalan kebenaran adalah jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ajaklah umat manusia agar mengikuti jalan Tuhanmu, bukan jalan hawa nafsumu, bukan jalan kepentinganmu, bukan hasratmu, tapi jalan Allah Tuhanmu, sabilil haq. Al-haq fil aqidah, al-haq fil syariah, wal-haq fil akhlaq. Al-haq fil aqidah, kebenaran dalam berakidah. Beriman kepada Allah, pada para malaikat, pada para anbiya dan kitab suci yang diturunkan, pada hari kiamat dan qada qadar. Kemudian al-haq fil syariah, kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentunya harus mengikuti perintah Allah dalam beribadah dengan berdasarkan Al-Quran, hadis, ijma' dan qiyas. Kemudian al-akhlaq yang hak sebenar-benarnya adalah bertasawuf. Kita harus membangun erat budaya birrul walidain, berbakti kepada orang tua, ikramud duyuf, menghormati tamu, tazkiyatul maut, silaturahmi, adamut takabbur, hormat kepada orang tua, dan etika-etika lain yang baik untuk dikerjakan. Kemudian dakwahnya dengan apa dan dengan metode seperti apa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintah agar berdakwah dengan bil hikmah, penuh kearifan, penuh dengan bijaksana dan tidak kasar, serta tidak menyakiti hati orang lain dan tidak menyinggung dakwahnya. Bitadrij, step by step. Bitaklif, meminimalisir beban. Kemudian adamul haraj, tidak boleh melukai orang lain.
ataupun menyinggung perasaan serta bil mas'uliyah dengan tanggung jawab. Ini dinamakan dakwah bil hikmah. Hadirin jamaah sidang Jum'ah rahimakumullah. Kemudian wal mau'izatil hasanah, tutur kata yang simpati, tutur kata yang baik. Mengapa Al-Quran turun dengan bahasa yang indah? Untuk menarik dan supaya orang yang membaca juga mendengarkan tertarik berbahasa Arab. Kemudian lahirlah ilmu yang digagas oleh seorang ulama bernama Amr bin Ubaid, meneliti, mengkaji rahasia Al-Quran. Lahirlah namanya ilmul balaghah, terdiri dari 3 komponen, ilmu ma'ani, ilmu bayan, dan ilmu badi'. Yang jelas Al-Quran menggunakan bahasa yang sangat indah, dan bagi yang mengerti bahasa Arab luar biasa. Bukan syair, tapi lebih indah dari syair. Bukan sajak, tapi Al-Quran lebih dari sajak indahnya. Dengan menyampaikan kandungan, bukan hanya perintah dan larangan, tetapi kisah-kisah para nabi, kisah-kisah umat terdahulu, ada yang menjadi contoh agar menjadi tauladan untuk kita semuanya. Dan kemudian daripada orang yang bertakwa kepada Allah adalah kita terus meningkatkan takwa, sabar, sekaligus tawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir adalah wajadilhum billati hiya ahsan. Tapi kalau di kalangan intelektual, kalangan kampus, kalangan orang yang berpikir, maka harus menggunakan metode diskusi. Tetapi diskusi di sini juga ada etika, adabul bahthi wal munazarah. Sistem dan metodenya itu harus saling menghormati. Nabi Muhammad SAW lagi-lagi memberikan contoh ketika kedatangan orang Kristen dari Najran. Tamu orang Kristen terkenal di kota Najran, pusatnya Kristen sejak zaman dahulu. Apa kata Nabi? Apa kemudian kata Al-Quran juga? Qulillahu wa inna au iyyakum la'ala hudan au fi dhalalim mubin. Mari kita berdiskusi. Inna au iyyakum, entah saya atau Anda, la'ala hudan, yang benar, au dhalalin, atau yang salah. Diskusi mencari kebenaran. Entah saya, entah Anda yang benar. Mari kita coba dengan jalan diskusi. Caranya adalah bermujadalah, saling menghormati dan tanpa mencaci maki. Mari kita mencari kebenaran. La'alli au iyyakum, aku atau Anda yang benar. Hudan au fi dhalalim mubin, yang benar ataupun salah. Adabul bahthi wal munazarah, kemudian cara berdebat dan cara diskusi itu banyak sekali dicontohkan oleh para aulia. Para wali songo sering berdebat dengan masyarakat di Nusantara ini dengan kecerdasan. Mereka luluh hatinya, mereka kalah dan memeluk Islam. Dan dalam berdebat ini harus mengerti tentang ilmu mantik logika. Menggunakan premis minor, premis major, dan konklusi yang benar. Seperti Nabi Ibrahim dalam pengembangan intelektualitasnya. Ketika melihat bintang, Nabi Ibrahim mengira itulah Tuhan, ternyata hilang. Tuhan tidak mungkin hilang. Kemudian melihat bulan, oh bulan ini adalah Tuhan. Ternyata hilanglah bulan itu dan tidak mungkin bulan yang dianggapnya Tuhan itu hilang. Ketika melihat matahari, wah ini besar, bercahaya, menyinari. Tetapi ketika malam matahari pun hilang dan itu bukanlah Tuhan. Ini dinamakan menggunakan premis minor, premis major, dan konklusi. Al-alamul mutaghayyir wa kullu mutaghayyirin hadith.
Wa kullu hadithin yahtaju ila muhdith wal muhdith wallah. Alam itu berubah. Setiap yang berubah pasti baru. Setiap yang baru pasti membutuhkan yang menciptakan. Dan yang menciptakan tidak boleh berubah dan tidak boleh baru. Maka itulah esensi dari Tuhan Allah Azza wa Jalla. Ini dinamakan ilmu mantik yang menggunakan dasar intelektualitas dalam berdiskusi dan juga berdakwah. Menggunakan akal yang jernih, akal yang sehat dan cerdas. Kemudian sesuai dengan konteks zaman yang terjadi dan juga situasi yang terjadi pada saat ini. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يقين ومعرفة وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه إلينا بالهداية والرحمة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين أوصيكم ونفسي بتقوى الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون ولم يزل قائلا عليما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب أجمعين وعنا معهم جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت أن تجعل الحزن سهلا سهل أمورنا وأمور المسلمين يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجل أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم وارزقنا مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة وعبادك الصالحون اللهم ولا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك الكريم فإن هذا النعيم ليس بعده نعيم اللهم اجعل إندونيسيا آمنة مطمئنة وجميع بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين إلا الله رب يسر ولا تعسر رب اختم لنا بالخير على دينك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا خير إلا خيرك ولا طير إلا طيرك ولا إله غيرك لا يأتي بالحسنات إلا أنت ولا يدفع السيئة إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بك لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وأجل وأكبر